Tahan channel panin ah tuni tak vekpi nong muak kik ing ei guai. March kha ni 6 ni US te le Iran te kido zo uh ni 7 ni a cinna hi in ah, US Iran gal koi ciang dinmun a om hiam ci zongin ah thu pawlkhat gen dingin ah hong ngaihsun ing. A masa in ah Tahan channel itna le sung hong pia Super Thanks hong khak David Kam Khan Tuang tungah lungdam mahmah ing ci-in ah lungdamna thu hong ko ing. Zani in ah Super Thanks in ah US dollar 5 hong pia ahih manin ah David Kam Khan Tuang tungah lungdamna thu hong pulak ing. Tua ciangin ah zani in ah member hong lutsak Liannu tungah zong lungdam ing. Member hong lut thaksak Liannu tungah zong lungdam ing ci-in ah lungdamna hong pulak ing. Topa'n thupha tampi tawh hong thuk kik ta hen. In tuni pen US te le Iran te i a kido zo uh ni 7 hong cingto ta hi in ah, hun pen thakhat a cing hi ziau mate, kal khat hong cingto ziau hi in ah, US te zongin Iran pen kap cihtak man kap lai uh. Iran te zongin amau i drone lotzawhna, missile lotzawhna kiam cih hi bekin ah tu dong khawl nai lo. Zanin zong Iran ten a zat ngei lo drone nam pawlkhat hong zang hi cin zong kigen in ah, Israel te le US te cih pen leitungah huihlak gal kidalna ah a minthang penpente, a siam penpen dinga kiciamtehte, tua bel kuaman kinial thei lo ci ni, amau pen top one a om hi in ah, a zong Iran te i drone te i zong, missile te i zong 100%, 100 a 100 na na kap khia zo tuan lo uh hi. In i channel pan i gen theih sa mah bangin ah thautang kapkhia cih pen 100 a 100, gal le sa pian taktakte muanhuai lo, nuam tuam cih bek hi in ah 100 a 100 kimuang thei lo hi. In Iran te i thuhkikna pen Israel gam zong a na na khauh pai in ah, Israel te zong tu laitak amau i khuapi Jerusalem ah zongin ah Tel Aviv tuate ah tu laitak bukna kizonsak laitak hi. Leisungah a bu theite na na bu zel uh hi, amau i patau kohnate nitakin na na ging ziazua thei zel ahih manin maw. Tua hin zani ciangciang in ah Iran ten a kap vekpi pen gam 11 pha ta hi. A kido cil panin ah ni 1 ni panin ah ni 5 ni ciangciang khawng pen gam kua hi in ah, zani a Iran ten a kap thak pen Azerbaijan zong Iran ten na na kap hi. In a khua a gam teng tawm khat en kik pak le hang Israel, UAE, Kuwait, Qatar, Saudi, Bahrain, tua ciang zani a kap beh Azerbaijan, Iraq, Jordan, Oman, Cyprus, tua gam 11 kap in ah, a gam lian a kap loh a hiang a kihel maw, tua galsuang kipa pen Turkey zong hi in ah, Turkey te pen amau gam sung lian ah Iran te drone tu hi ci hi nai lo in, ahi zong Turkey te huihlak thuneihna sung hong leng kipan hi ci ahih manin ah, NATO te kipawlna min tawh Turkey ten Iran te drone zong na na kapkhia uh hi. Tuan Iran ten pen amah a tha lo zaw hi napi in gam 11 kap hong kap hi in ah, ahi zong a lamdang ah tu dong ciang Iran te gal in ka do kik uh hi a ci pen kuamah om nai lo hi. US te le Israel te cih loh, Iran te drone kapkhiatsak, Iran te missile kapkhiatsak cih ciang hi in, Iran ten ko i tua Saudi a kap bang hi leh meitui phualpi maw, meitui siansakna phualpi tawh a kap zan hi. Tua ciang i gensa Dubai a bang hi leh Dubai hotel kisai lo ci mai ne, hotel hi sumhaute a hi lel in ah, tua hotel minthang pen khat na na kap zan cihte pawl. Kuwait hi leh US te embassy te khawng na na kap zan, embassy zum khawng na na kap zan. Tua dan a hong pai hi napi in tu dong Iran te kong do kik lian uh hi ci a a gen kuamah om nai lo hi. In Donald Trump in zani a thu a genna sungah, We're destroying more of Iran's missiles and drone capability every single hour, anywhere in the world. Their navy is gone. 24 ships in 3 days. That's a lot of ships. So they have no air force. They have no air defense. All of their airplanes are gone. Their communications are gone. Missiles are gone. Launches are gone. Iran te i gal tembaw pen tu laitak tuipi sungah tuilut tembaw a piang mate. Tuitung tembaw kim lai panin ah tuilut tembaw a piang pen 24 hi ci-in a gen in ah, tembaw 24 kikapsiatsak hi a cihna hi. Iran ten no air defense, huih lak gal kidal zan hong, gal kidalna zong nei nawn kei, Air Force huih lak gal hatna zong nei nawn kei, no communication kizopna zong nei nawn kei, missile te hi ta leh, missile lotna launcher te hi ta leh, US ten kikapcip gawp hi ci-in ah Donald Trump in gen hi. In tun amau i missile ahi zongin ah, drone te ahi zong, missile lotna launcher te ahi zongin ah, za ah 60% kisia khin ta hi ci-in gen hi. About 60% and 64% respectively. Other than that, they're doing quite well. I say, "What's left?" But they're tough and they want to fight. Za 60% tua kisia. Tua pen USA le Iran ten mun 2000 bang a kap zan khit ciang. Tua hin, ama i gen dan hi leh, a lang dektak bang Iran ten a kap thei lai ding dinmun om ding hi. They are tough ci ahi ve. Hih Iran te pen bangmah tua dan ah a neihsa khempeuh, a thatna khempeuh a kisuksiasak hi-in ah, hangin ah amau pen tough, khauh lai hi ci. They wanna fight. Amau pen kido ut lai hi ci. And they're calling, they're saying, "How do we make a deal?" I said, "You're being a little bit late. And we want to fight now more than they do." In amau tawh pen kilem ni, kilemna kam kiho ni ci-a ka gen hi-in ah, ahi zongin ah, I said you late. Zekai ta hi ci-a ka gen hi ci ahi ve. Ahi zongin ah Donald Trump in bang gen hiam cih leh, "We wanna fight more than they do." Amau hong do nopna zah sangin ah, ei US ten kido nuam hi ci-in a na gen in ah, tua ciang ama thugen a tawpna lamah Trump in bang gen hiam cih leh, US te lamah Iran galkapte hong kipawl unla, na galvante uh khia unla, US te hi hong sawl bangin mang un, kilemna hong bawl un. Tua hi leh no a din hoih zaw hi. You will be safe maw. No pen tua dan a US te lamah hong kipawl peuhpeuh bangmah hong cih vet lo ding, hong bitsak ding hi ung. Tua ahih kei leh lah all absolutely dead. Na si tum mang ding uh hi ci-in ah Donald Trump in gen hi. And I'm once again calling on all members of the Iranian Revolutionary Guard, the military, and the police to lay down their arms. They're only going to be killed. And now is the time to stand up for the Iranian people and help take back your country. Perfectly safe with total immunity, or you'll face absolutely guaranteed death, and I don't want to see that. Tua ni 7 sung ciangciang ah Iran te i gal tembaw tampi 24 kim bang tuipi sung kidenna in ah, huih lak gal kidalna ahi zongin, missile te ahi zongin, launcher te ahi zongin, za 60 val bang kisusia a, tu-in US te tawh hong kipawl un ci-a Donald Trump in a hopih ahi hi. In Donald Trump in a genna ah Khamenei i tapapa Iran te makaipi ding a a kingaihsun pa pen Donald Trump in ah Iran te makai suak ngei lo ding hi ci-in gen in ah, Iran te kumpi kiteelna ah kei mahmah kihel in ah ka vaihawmpih ding hi ci-in gen hi. Tua gal pen zanin zong gen hang in ah Iran te president pa om lai. President pa in ah bangbang hi leh US te tawh kam kikupkhawmna bawl ni ei, kilemna bawl ni ei ci-a hong pai leh US le Iran gal pen hong kiveng, hong veng baih ding in ah, ahi zong Iran te pen US khut sungah hong om tawntung ding. In tua Iran te foreign minister pa a ki-interview na bel foreign minister pa in ah US galkapte a ut leh Iran leitang sungah hong pai hen, a do dingin a kigingsa in ka om uh hi mah ci teutau lai in ah, zahzah bel kuaman kigen thei kei, kilem lo ding hi zong kici thei kei, kido tan suak ding hi zong kici thei kei. In media pawlkhat in a genna bel Iran te in ah US te kiangah maw, tua nuclear tawh kisai vai a kam kihona pen zom kik ding in ah, tua ka supna sangun a tamzaw lungkim khop nang nong piak uh leh kihona kibawl ding hi, gal kidona kivengsak ding hi ci-in gen hi ci-in a gen om hi. In tu laitak lian bel ahih leh Iran te le US te kido lai in ah Donald Trump in pen kha khat kim ci mai ni maw, kal li kal nga kim ci a gen hi in ah, tua ciang Trump in ahi zongin ah US te in galkap makai vaihawmpipa Pete Hegseth in ahi zongin a ni kiciangtan lo a, as long as it takes, hih hun bangtan bangtan a kai zongin ah tua ading pen US te kiging khol khin hi ung, ci-a a gen uh hi inah, zan ni-a thukante a genkhiatna bel US ten tua pen ni 100 sung, ni 100 i cih pen kha thum maw, ni 100 sung peuhmah loin zo lo ding hi, tua ading a tawm pen US te a kigingsa in om hi, ci-in ah kigen hi. In Lebanon lam a Israel te dona hi zongin ah, Iran gam sungah Israel te galdona hi zongin ah, tu laitak nasia mahmah in ah Lebanon gam zong mun 300 kim Israel ten na na kap zan khin ta uh hi. Tua hi in tu laitak a Iran te i zat Shahed drones a cih nam pawl ahi zongin ah, kamikaze drone nam pawl ahi zongin ah, i theihsa mah banga 20,000 man khat pen teng 10 le teng 4 man tawh kapkhiat. Tua dan hi in ah sum bei pen kikhai lua mahmah ahih manin ah, tu laitak pen US President te ahi zongin ah, US galte in ah, US galvaihawmte in ah Zelensky kiangah huhna ngen hi, ci-in ah a kigen hi. Zelensky zongin ama i genna lian ah bel Russia Ukraine gal a kilem ding nong panpih uh leh tua Iran te i ong kapna drone te koici kapkhiat ding cih sum a tawm bei penpen in ah kong huh thei ding hi, lam kong lak thei ding hi, ci-in ah Zelensky in gen hi. 2025 kipat, 2025 April kim a Zelensky Donald Trump kiangah hong hawh in ah gal tawh kisai hong kikum uh. Donald Trump in nang pen Zelensky kiangah maw, nang pen galpi thumna tawh kimawl hi teh, tua dan tua dan hi, ci-a na na mawhsak in ah, tua ciangah Zelensky in ah nang zong hun khat peuh teh gal tuak lecin tua dan in ah huhna na nget hun om kha thei ding hi, ci-a gen hi. Donald Trump in ah US te in gal tuah ding le tuah loh ding, US te mailam thu nang genkholh theih om kei, ci-a Zelensky tawh khatvei White House a kimuhcilna pen lian uh a kitawng uh ahi ve. A puansilh vai khawng ahi zong lungdam hong ko ngei kei teh ci ahi zongin ah tua na kitawng hi. Zelensky genkholhna zong tun hong tung hi leh kilawm ahi ve. Iran te drone dollar 25,000 pan 30 kim a man ci pak ni. A dollar zong ci kei ning, a sum in gen ziau leng. 25,000 panin a 30,000 kim a man drone khat pen teng 10 le teng 3 man khat tawh kapkhia ding. Tua pen tang khat le tang khat hi leh phadawm lai. Drone khat kapkhiat nang pen petrol a tawm pen pawlkhatte na genna tang 6, pawlkhatte na tawm pen tang 10 lot kul hi, tua zah dongah kigen in ah. Tua peuhmah pen kikhai lua mahmah. Gal i cih pen sum, sum om kei leh gal kido zo lo. Tua hi in Zelensky kiangah huhna ngen hi, ci-in kigen in ah, Zelensky in zong kong huh ding hi, ci-in ah na na gen hi. Bang hang Zelensky tawh tua gal hong kisai to hiam cih leh, 2022 kum Russia le Ukraine a kido cil hun lian in ah, tua Shahed drones a kicite Iran ten Russia te tungah tampi puak hi. Russia mipilte le hih gal thuneiten tua Shahed drones i nasep dan limtaka en in ah, Russia ten tua tung, tua Iran te i puak dan lian zong pawlkhat zang pah. Tua ciang Russia ten pawlkhat behlap, a pilna uh behlap mate, a kisam a sakna teng uh a omsa tung pana guang beh in ah, tua pen hoih mahmah hi ci-a minthang ahi ve. In Russia ten Ukraine dona nakpi a zat hi in ah, tua pen kum 4 bit sitset Zelensky in ah nang cinten a dal zo hi. Dal zo cih ciang bel Zelensky in Russia te zo cih pah bel hi kei in ah, ahi zong Russia ten amau i kingap zah a, amau i lamet zah a Ukraine gam sung neh zo lo, la zo lo, drone pen zat cih tak zang, drone vive tawh kido hi in ah, ahi zong Russia ten amau i kilamet banga Ukraine gam sung na na lut zo tuan lo. Tua hi in tua Iran pana pai Shahed drones pen Russia ten puahpha in ah, tua tawh Ukraine a do ahih cianga, Ukraine hih drone namte koici kapkhiat ding, koici kidal ding, koici control ding cih pen leitungah Zelensky a siam pen suakta. In European te in zong tua i channel zong pan gen hi ve. Hih European Union te in ah drone wall a kici maw, drone te hong leng le kidal nang kulhpi, tua ciang ding ci a kigenna sungah Zelensky le Ukraine te i huhna lo tawh kilam zo lo ding hi. Ukraine ten thei penpen ding ahih manin ah Ukraine te pilna kisam hi ci a gen uh hi. Tuan Europe sung ahi zongin ah US nangawn dongin Tua cheap drones a tawm man mahmah drone te pen koicia tawm man mahmah tawh kapkhia kik thei ding cih pen Zelensky kiangah huhna ngen in ah, Zelensky in ah koici kapkhiat ding ci ahi zong a kisamna khempeuh a kisamna zui in ah specialist tua tawh kisai mipilte zong tua UAE ahi zong Qatar ahi zong US base a omna maw, US galphualte a omna ong puak ding hi ung cin gen hi. Geopolitics a kici pathawi sitpuai pathawi naingai sungah bangzah ciang ong thuk lut ding hiam kigen thei lo. Zelensky pa nuam kei le zong bel pa lo thei. Ahi hanga Germany, sorry, Germany te zong tua Middle East lama pa dingah ong kipan ta. Piantitte zong in amau i gal tembawte Middle East lama paisak ding ong ngaihsun ta uh. Tua ciang US zong amah diakdiak ong hi lai. Tua hin Ukraine te i huhna ngahna Germany te, France te tua galsuang pai leh Ukraine in zong amah a huhte hi mawk ahih cianga a tawm a tam pen a huh kul veve in Ukraine te zong in tua dinga tu laitak genna nei hi. Tua ciangin ah tu laitak Iran te a khaktan Hormuz tuilampi pen tu laitak zong a kikhak laitak hi in ah, tua Hormuz tuilampi pen bangzah donga na na thupi hiam cih leh ni khat sung bekbek a tua Hormuz tuilampi tawna ong pai tembaw pen ni khatin a tawm pen 80 panin a 100 kim pha hi ci tembaw maw. Tua a kikhak ma pongman a pai hun hi leh 80 panin 100 kim pai in ah tu laitakin ahih leh nga, ni khatin a nga maw sagih maw khawng bek pai hi ci. Nisima pongman a pai theih hun lai in ah oil meitui a pua tembaw pen 50 kim a pai hi in ah tun pen thum khawng bek pai hi cin kigen hi. Tua Hormuz tuilampi tungah ni khat liana meitui a pai vekpi pen peipa teng 210 kim. Ni khat liana peipa teng 210 kim tua tungtawna a pai hi in ah tua khempeuh tu laitak a kikhak hi. In hih ama i Fox News te i suahsakna en pak lehang Qatar te kiang panin ah ni khat in ah meitui pen peipa teng khat le tul guk tua kim nisimin Hormuz tuilampi tawna pai. UAE panin ah ni khat in ah peipa teng guk le tul sawmguk le tul guk, Saudi Arabia panin ah peipa teng 10 le teng nga, Iran panin ah teng 10 le teng li, Kuwait panin ah teng thum le tul sawmkua le tul nga, Iraq panin ah teng 10 le teng nih, tua dan a pai hi in. Hih gam hau li liai teng in ah hih tui amah, hih tui lampi tawna a puak uh hi in ah, Iran ten ka khak uh hi a cih liante i theihsa mah bang leitung bup ah meitui tawh kisai buaina a diakdiak Asia gam tengah ong lut lian hi. Zan nin bel Sente in ah, Sente a peuhmah ong paisak un ci-in ah Iran te tawh kihona bawl hi ci-in kigen in ah, media te na genna ah Sente le Russia te a pen Iran ten paisak hi ci-in ah kigen hi. In a kigenna ah ni khat a meitui a pua tembaw 50 paina sung panin a tun thum khawng pai hi ci ahih cianga, tua thum pen Sente le Russia te a meitui lian ahih kei zong a tembaw limlim maw, Sente le Russia te a pen Iran ten paisak hi ci-in ah kimu hi. Meitui pen haksatna ong tung in ah, Japan ten pen ni 260 ading meitui reserve buai vet lo a, ni 260 kum khat dektak maw, khang giat aitang suak ve, khang giat aitang ding khawng Japan ten meitui nei hi. Singapore ten ni 245 ading kingingkholhna nei ung ci a gen. South Korea te zong in 210, United States te na ni 200. United States te bel tua zahpi in buai kei inteh, meitui tampi amau gam panin piang ahih manin ah. Tua ciang Sente pen ni 104, Germany te pen ni 90, kha thum sung bang meitui a kikhak cip zong Germany buai nai lo ding. France te zong ni 90 kim, UK te ni 85, India te ni 25, Pakistan te ni thum. Tua danin ah world reserve buaina piang lian le meitui a kikhak lian le ni bangzah sung nuam taka zang thei lai ding cih gam khat le gam khat i neih zah hi. In hih mun panin ah mai a kizop dan tawm khat gen kik le hang. Tun hi tum gamte zong Asia gam gal ah ong kipan nuam pian uh hi ta maw. In Ukraine te nangawn zong ong pa nuam tawh ong kibang hi ta in ah, Russia te i pute in bang gen hiam cih leh, Russia te i meituite ahi zongin ah, Russia te i gas ahi zongin ah, Europe gamah piak nawn loh ding ka ngaihsun ding hi ci-in ah zani in ah Putin in na na gen hi. Russian President Vladimir Putin said Wednesday that Moscow could halt gas supplies to Europe, quote, right now. The warning came amid a spike in energy prices triggered by the Iran crisis. Putin made the comments when asked about European plans to ban Russian gas imports. Всё равно они как бы сейчас. Still, they have said that they plan to impose restrictions on purchasing the Russian gas. Ukraine le Russia gal a kido masiah pen Russia te i meitui bekbek, Russia te i gas bekbek European Union te in ah zat pen, muan pen a neih hi in ah tua mah a zat to uh hi. Gal hong kido takteh thakhat thu lian ah Russia te tung pan a meitui le uh kikhawl thei nawn lo. Bang hang hiam cih leh gas ahi zong meitui ahi zong bang hang hiam cih leh mundang pan a lak ding a a lampi kibawl khol lo ahih ciang a maw. Tua hi in ahi hang a European ten tua Russia te tung pan a van le uh pen khep ding bekbek a gengen in ah i gensa mah bang a 2027 khawng ciang pen 2027 bei khawng ah Russia te i gas limlim pen lak nawn loh ding a na na gen. Tua na na la nawn kei leh Russia pen zawng ding a sumbawlna kikhaktan hi ta ahih ciang a Ukraine pen do zo nawn lo ding. Tua dan a amau European ten Ukraine a huhna tawh Russia sumbawlna khaktan ding a ngaihsun. Tua ciang a Putin in ngaihsun leuleu. Hih a European ten hong khaktan ding veve. Tun khaktan lel leng amau buai ding. Mate, tu laitak pen European te amau buai nuam lo ahih ciang Russia tawmtawm hong in ah Russia te a khaktan bit leng koi teng pan tua Russia te i laktang ngah thei ding ci a ngaihsun ahi ve. Tua ahih ciang tu laitak khaktan leng Ukraine te, tu laitak Russia ten khaktan leh European te buai ding. European ten amau a kiginkholh sitset khit teh Russia te khaktan Russia buai ding hi in. Russia te muhna ni khat ni peuh teh hong kikhaktan a ka khot nawn loh ding veve ahih leh ci a tun ka khaktan ding hi ci a Putin in a lausak hi in ah hong sep takpi leh nitum gam sungah zong nitum gamte, Germany te, France te, UK te ahi zongin ahi, Poland khawng Latvia mun tampi ah buaina hong piang ding hi. Hungary te le nunga tawmkhat, Ukraine langah hong pang Kosovo, sorry, Slovakia, tuate pawl bel Russia maipha a muh leh a tuamkhat hong hi in cin, tua lo European Union sunga kipawl gam tampi in ah Putin in a sep takpi leh buaina hong tuak ding hi. In tua gal hang in ah tawmcik khat hi ci et lehang, tun Hormuz tui lampi kikhak hi ta. Nisuak gam teng pen, Asia gam teng pen meitui hanga buai hi ta. Tua ahih cianga Sen le India in ah bang hong sem ding hiam cih leh Russia pen nakpi a hong lei leuleu ding ahi ve. Russia gam pan a piang naknak a kipuak zawh naknak le pen ni khat a dawh peipa a teng 10, teng 20 sima pai tang pen Russia pan hong la kik ding uh in ah Russia i sumbawlna pen hong hoih kik ding. Russia ten meitui a neih nak leh, zuak ding a neih nak leh. Tuan Russia teng gal cimawh a om laitak pen Sente le India ten la a lo thei lo a, meitui pen a zon lo phamawh ding. Sen le India bekbek a mi pen leitung bup milip i om i a lang dektak maw, seh thum suah seh khat sitset a omna mun hi in ah, tua ten pen meitui lo tawh hong kalsuan zo lo ding uh. Nisim a lampi tunga cycle a paite, mawtaw a paite, na khempeuh meitui a kizang ahih cianga amau hong zong ding uh in ah, Iran le Israel, US la hong daivat lo ding. Den a i gen dan a niza kim bang kha thum kha li bang hong kido thei ding uh. Tua pen upmawh ci ni ei. Tua zong sang a ut le kai zaw thei. Tua ahih cianga Sen le India pen meitui pen Russia tung pan koici ngah hamtang ding ci hong zong dingin, Russia i sumbawlna pen tua munah hong thahat kik mai thei ding hi. Kigen thei lo hi. Russia meitui na lei nawn kei un, na khia mun khawng a ci hanga, Trump in tua a ci hanga kisapna tungtawn a hong kalsuan kul ding. Japan te zongin Russia te tung mah pana meitui ahi zong, gas ahi zong tampi mah a la hi in ah, tua Japan gam sunga meitui a lut khempeuh zong Hormuz lampi tawna a tamzaw pai. Tuna Hormuz lampi kikhak ahih cianga Japan in zong ken koi pan ngah thei ding ci hong ngaihsut kul dingin, leitunga gas le meitui a hau pen pente lak a khat a kiciamteh Russia i sumbawlna pen tua lam khat panin ah zong hong khangto kik mai thei hi ci-in ah Russia te a dingin chance a omna maw. Tua ciang hih nitum gamten bel ahih leh Russia in tua dan a khak leh zaza bel amau a hong a beisiang ding ci ahih loh hang amau zong haksatna hong tuak ding, US te a zong a sumbawlna hong hoih ding. US, Canada cihte pawl meitui tampi a zuakte hi-in ah Hormuz tui lampi hong kikhak leh US, Canada tuate zongin meitui pen hong khong zaw deuh ding uh hi. Gal khat peuhpeuh kido ding uh teh mumangsa a gal sung lut cih kuamah om peuhmah lo, lai tung kigelh sitset, bangzah supna om ding, bangzah metna om ding, gal i do le koi cih ding mate. Vanleng khat zong, gal vanleng khat zong a lenteh a mawk len cih om peuhmah lo. Thu a pia galkap mangte in ah leng o ci-a thu a piakte a leng thei pan. Thau tangtang khat zong thau muk pan mawk pusuah lo. Kap dinga sawlna a kipiakte a kap hi-in, tua kap dinga sawlna a pia i tungah, tua i a tungah, tua i a tungah a om toto hi-in ah, tamveipi command a kipiakte galdo sakolte galdo dinga kithawi thei pan. Tua hi-in i cihnopna tuatkhol sitset vive a kido uh ahih manin ah, gal kidona pen thautang bek hi lo-in ah, tua Donald Trump hun diakdiak ciang ci ni, 2025 kum ah sumbawlna zong galdona kizang hi. Lam khat panin gen leng bel zat ding zong hi lel mah hi. I galte i nek ding dawn ding va pia den kei, i galte silh ding ten ding va pia den kei lehang gal kizo lo ding. Tua ahih cianga amau i haksatna zong, amau i nek ding dawn ding haksatna, sum le pai bawlna lam haksatna piakna zong pen galdona mah hi-in ah, Russia te ahi zong, US te ahi zong, Sen te ahi zongin mate, tuate hong zangto ciatciat ding uh suak hi. Sente bang hileh Japan te tungah company 40 val bang khaktan in ah, Japan te tungah hih dan namte pia thei nawn ngiat lo ding cih, tuate export control hong kipan to, US te zongin tua mah a tuamtuam ah hong kidem to ciatciat uh hi-in ah, ahi zong thau lawn lian ah hong kido pen ahih leh Russia, Ukraine, US, Israel kipawl, Iran guak, tua laitak tua dinmun ah leitung a om laitak hi. Tua ciangin ah tua US te le Israel kipawl a Iran a kapna sungah amah gamvengte tawh kisai tawm khat gen lai lehang, Pakistan te zong a thupi dinmun khat ah hong om in ah, Saudi Arabia te zong a hat a hau gam khat ah hong om hi. Nungkum lam deuh in ah Saudi Arabia te le Pakistan te in ah gal i tuah le do khawm ding cih zah phial a kithukimna maw, NATO kipawlnate mah tawh kibang phial kithukimna Saudi Arabia te le Pakistan te in a bawl uh hi. Tu laitak dinmun lian ah Iran ten Pakistan bel kap nai lo hi. Pakistan le Iran te zong kigamgi zawng hi-in ah, ahi zongin ah Iran te in ah Saudi Arabia na na kap hi. Saudi Arabia in a thu a gal a tuak hi-in ah, ahi zong Pakistan te na na huh lo hi. Tua khat in a zenzen in ah amau i thukimna dan taktak hileh Pakistan te zongin tua munah Saudi Arabia te tawh kipawl a Pakistan te in Iran a va do ding tawh kibang hi. Nuclear galvan khawng a nei cih bek hi-in ah sumbawlna pen hoih lo. Ang gam a zawngpi khat a om lai hi-in ah, tua ang gal ah pen Pakistan zong pa nuam lo, ahi thei zah a daitak a om. Pakistan gam sungah US deih loh lungphona om, Pakistan kumpi in tuate kap mi 20 val bang si. Ahi zong Pakistan pen tu laitak daitak a om hi-in ah, tua ang gal sungah Pakistan pa loh theih loin hong kikai zo ding hiam, kigen thei nai lo hi. Pakistan gam sungah tua dan a mate Iran a pawlpih mahmah a milip in ah Iran a deih ci mai ni, minam khat om in ah, tua minamte pen 40 millions, 40 millions kim bang pha ding hi ci-in a kigen hi. Pakistan has a huge Shia population, about 40 million people, and many of them feel religious and political sympathy for Iran. Tuan 40 millions i cih pen Kawlgam sunga milip om zah tawh a kikim phial in ah Iran pen panpih nuam, lungphona khawng tua dan na pai. Ahi hanga Pakistan kumpi le Saudi Arabia kipawl a ngal i tuah le do khawm ding cih a na om hi inah, tu laitak Pakistan te dinmun pen Iran galvai ah lunghimawh huaina khat amau tuak uh hi. Tua ciang tu laitak pen Iraq gam sunga Kharis a kici thautawi kipawlna pawlkhat Iran gam sunga lut dingin kipan ta hi ci a kigen hi inah, ukna bulua mate khat guak thuneihna hong kizat toh takte suahtakna a lunggulh kipawlna tuamtuam hong piangkhia inah, tuate sungah PIAK ahi zongah, KDPI ahi zong inah, Komala ahi zong inah, PAK cih hih kipawlna li pen minthang hi. In tua Iran te le Iraq te i gamgi kikala a om KDPI a kici tua kipawlnate pen a that penpen hi inah, tuate tu laitak US ten galvan guan ding, tuate tawsawna mate Iran gam sung lutsak masa ding ci-a a hanciam uh hi. A Iraq ci leng lah US te i thuneihna pen a tam a tawm om lai, US te i galpawl pawlkhat a omna mun hi inah, tua KDPI te pen Iran gam sungah lut ding inah kipan ta hi cin kigen hi. KDPI te ahi zong inah tua kipawlna nam li khempeuh kigawm le galkap a pha vekpi in a tawm pen 6000 panin ah 8000 pha ding hi cin kigen a, tua mah Iran ten thei ahih manin ah nung deuh in zong tuate i phual, nung deuh in zong tua thautawi kipawlnate om ding hi ci a ki-upmawhna mun teng Iran ten pawlkhat a na kap khin uh hi. Tua hin huih laka thau kilot ziauziau tawh lah regime change, gam kumpi khat i thuneihna pen kikhel zo lo. Va pai-a gal mah va do kul, galkap but mah tawh gam sung a va sik kul uh hi inah, US ten tua Kurdish te hong zat thei uh leh US te khuakbu pen tai mahmah ding a, Iran te le Iran te mah a kidosak hong suak ding hi. Tuate a lut khit takteh tuate nungah ahi zong US ten amau i war tactics maw, galpilna tawh hong makaih in cin, US te limlim bel tua Iran gam sungah lut ding hi ci-a a kilamen hi. Tua lo regime change pen hong piang zo lo ding. Tua ciang US ten tua Iran te i underground maw, lei sunga drone a koih khempeuh zong tua laitak zon cihtaka zong a kap hi inah, a langtang bang kikap sia zo ding hi ci-a US ten a gen hi. Tua ciang drone ahi zong missile ahi zong i neih hanga tua pen hi dana meisahsat a kilengsak ziau thei lo inah launcher om maw, koi pan lawn ding a lotna om hi inah, tua a lotna khempeuh zong US ten target a kap hi. Ahi zong tua i gen Shahed drones te pawl, kamikaze drone a cihte pawl uh pen a lotna kisam lo. Lei sung pan zong, lei sung gudawng zong pan lawn thei. Tua dan sena a bawl uh hi inah nawngkai mahmah. Huih lakah puak dingin hi lei maitang tung pana mate ngim dingin khoi lawn ni a cia lot, tua hi le pen suakta mahmah hi ve. Ahi zong tua lei sung gudawng sung pana lawn thei zah donga bawl pen lamdang a kisa hi inah, Zelensky i huhna pen tu laitak Middle East a kisam hi ci inah tuni a gen hi hang. A tawpna Donald Trump i Iran gal a dona tawh kisai pen hoih lo hi ci-a, US te Congress ahi zong amau i US kumpi vaihawm ten ci ni ei, a masa khatvei vote kilah hoih a sa kua teng, hoih a sa lo kua teng ci-a kilakna sungah a masa pen 47, 53 tawh Donald Trump in zo hi. Trump in gamtatna hoihsa ci inah Congress a kithukim hi. A nihna zan nin zong vote khatvei na kila leuleu inah, a nambat lian 212 le 215 hiam aw khat hi. Hoih a sa tamzaw hi, mi thum kim khawngin tamzaw inah US te thukhun bawlten maw, lotdawten ah tu laitak Donald Trump in galdona pen man lo hi ci-a khaktan zawhna thuneihna na na nei lo uh hi. Tua dan tua hi le vote a kipiakte tua dana me tang 5 tua hi zong, tang 10 tua hi zong zo zel ahih leh Donald Trump amah hoih a kisa hi lo ding hiam ci-a i ngaihsut khak zenzen leh Donald Trump pen Republican Party hi inah tua vote a pia thei limlim zong ci mai le hang, amah lotdawh a hmat ci mai ni maw, tangmi tamzaw ahih ciang amah pen president a suak thei. Tua hi in aman pen zawh ding theihsa, ama mite tamzaw a zenzen inah lel hi le bel ama mite nangawnin ama langah vote khia hi cih ding dana ong piang ding hi zaw in, a zo a lel cih bel tua dan liana tang 5 khawng kisam, tang 10 kim khawng tua ciang om le bel Republican teng mah in Donald Trump tha pia a, Democratic tengin tha pia lo cihna hin tua dana kikhelna a piang lua hi lo maw, zawhna lelhna taktak nam hi lo hi cinah gen nuam hiang. In US te in zong pawlkhat in bel hoih a sa lo na na om veve. Tua lungphona hong piang khin pen Pakistan a nasiatak piang khin, tua cianginah Philippines a zong piang khin, tua cianginah Bulgaria a zong Donald Trump i galdona man vet lo hi. Tuhun pen gal kido hun hi lo hi. Ei mun ciatciat ah om ding hi cinah Bulgaria zongah nasiatakin lungphona piang. Is this the democracy that Americans truly want? Is this the Atlanticism they are so mistaken about? We are already a territory. US gam New York khuapi zongah lungno phona piangin. But I want to go now to New York City. NBC News' Valerie Castro is there. Valerie, what are you seeing? By a coalition of grassroots organizations calling for an emergency protest against this action in Iran. They have organized this protest not just here in New York City, but called for it in various cities all across the country. At last count, more than 60 cities on that list holding these emergency protests today. Again, you Zanni bang hileh tua US te i, tua US le Iran galvai a kihona sungah US galkap sungah a sem tui galkap lama makaipipa khat tua gal kidona pen do ding hi lo hi. US ten pen Israel te adin gal dosak lo ding hi hang. Mi gam mi lei a gal do lo ding hi hang cia a na pau cianginah hih video ah zong lak hanginah security ten maw na na kaikhia hi. America does not want to fight this war for Israel. Let's go. Come on, let's go. America does not want to send its sons and daughters to war for Israel. Your inability to name that shows your ineptness as leaders. Out. This is wrong. Stop. And nobody wants to fight for Israel. Out. No one wants to fight for Israel. Tua hin tu laitak pen US galkapte guk khawng a si hinah, ci mai leng US ten a nak zawh mahmah laitak. Tua nangawn zong pen amau i Congress sungah vote kikhiatna i zong tua dana US galkapte, US galkapten bang hang Iran gam sung va do laizang ding hiam? Israel te adin US ten bang hang gal do laizang ding hiam? No one want to fight maw? Kuamah tua ding ut lo hi, cia gen ong kipan uh in. Oh my God, they broke his arm. Oh man. We just witnessed a Marine veteran interrupting the hearing, and they broke his arm. Why did he interrupt the hearing? Because there is a war in Iran, and our military brothers and sisters are going to die for Israel, and we are here to say no, we do not support Israel. A zenzen US ten ground operation bawl a, US galkapte Vietnam ah a sih dana maw, Vietnam ah pen 50,000 val sia ve US galkapte. Tua dan sihna ong tuak toh le bel, Congress a vote kikhiat dan ahi zonginah US mipite support dan ahi zong ong kikhel to lai phot ding hi. Ahi zong Trump in war tactic siam taka makaih thei a, Iran te drone teng khong kap zan thei lian mah a, a mai gel dana kha khat sung ciang lian bang ong zawh le bel Donald Trump pen kipahtawi ding hi cinah, tuni US te le Iran te ong kido zawh ni 7 a cin ninah amau in gal tawh kisai update pawlkhat a gen hiang. In no i zak dan ahi zonginah, no i ngaihsutna ahi zong comment ong gen nuamten ong gen unla, mai-a video a kimu kik ni mawng guai, lungdam ei leh.